Haluu tamassi, MAIKorpara katimmut tikilluaritsi. Ullumikkut MAIKorpinik nutaanik misilittaasunga takussavarsinga, malinnaavigissavarsinga. ColourPopiminngaanniit una tikittoornikuugama, iluaniipput eyeshadow palettes, qineriaasat marluk, taavalu ukua qillertut, kisianni taakkua uani videomi atunngikkallarpakka, allamik misilittarumaarpakka. Arlaleriarlusi tusareersimassavarsi, qalipaatigittunik nuannarisaqartorujussuullunga, qalipaatigittorujussuarnik isikkumik sanassallunga nuannarisorujussuugiga. Taava una eyeshadow palettes, Fade into Hue. Qalipaatigittorujussuuvoq aasiit taavalu qillalaartoqarluni, matteqarlunilu. Uani videomi una misilittariga takussavarsi. Una isikkoq qanoq sanasimaneriga aammalu una eyeshadow palettes qanoq iginerlugu paaserusukkussiuk ingerlaqqiinnariarutta. Isikkoq sorleq sanarusunnerlugu paaseqqaalaarusukkakku taamaammat isima illua peqqaarnikuuara. Nalinginnaasumik ajutuukulanerusarama ingerlaannaq aallartikkaangama eqqarsarluaqqaanngivillunga qanoq isikkoq sananiarnerlugu imaluunniit sorleq isikkoq sananiarnerlugu. Taamaammat eqqarsaatigerujuujutaa isima illua perujoorakku. Sivisunaalaarpara kisianni aamma qalipaatigissuummata ukua paasisinnaakutsoorpara sooq akulerussuunniarneri sivisunerulaannguartut. Eyeshadow palettes imanna isikkoqarpoq. Aterivaalu Fade into Hue. ColourPopiminngaanneersuuvoq. Qalipaatigissuarpoq taavalu uangaasorujussuulluni. Naak ulluinnarni qalipaatigissuni atorneq ajoraluarlunga kisianni maani YouTubeinni aammalu Instagraminni isikkumik qalipaatigissumik ikkussissallunga nuannarisorujussuuara. Imaassinnaasoq tarrarsuut ajoqutaallattaartut neriuppunga uunga fokuseertassanngitsoq. Nalinginnaasumik eyeshadow palettes isinut qalipaatit tarrarsuutitaqanngikkaangata uanga soqutigineq ajorpakka. Uanga nammineq tarrarsuutiga atorusuttuaannaavippara. Naluara sooq kisianni uanga iluaagisarakku imannak fokuseerniarsaralunga kipparassorsuaq paaralugu. Taava iluarinerpaasarpara tarrarsuut ilillugu isikka qaliparujoorlugit. Una primeritut atornikuuara tassaasoq P. Louise Base qalipaataata normua 01. Aallaqqaammut aasiit qalipaatit inissisimaffissaat aalajangeqqaalaassavakka, unalu børsti atussavara Real Techniquesininngaanneersoq børsti atoriarukku. Taavalu qalipaat Paradise taanna aallaqqaasiutigalugu. Una aappaluttoq pinkingajak. Isima aallartiffianiit uisoorsaama qeqqata nalaanut atussavara. Qalipaatip aappaluttup inissisimaffissaa aalajangereerpara, allamut nutaamut ingerlaqqissaanga, taava una børsti atugara atoqqiinnassavara allarumullu qalipaat piialaarlugu. Maannakkut una Bonus Points atussavara, taamaaseriarlungalu Abstract sungaartoq ingerlaffigeqqissavara. Aallaqqaammut orangiaasaq. Suli akulerussuussinianngilanga. Qalipaatit pingaarnerpaat inissisimaffissaat aalajangeqqaalerpakka. Maannakkut sungaartoq. Børsti suli taanna atorlugu maannakkut qorsuk Dyed Up atussavara. Maannakkut una tungujortoq Take It Easy. Qalluma naaffiata tungaanut una tungujortoq Take It Easy akulerussuuterujussavara. Tungujortoq taarneq atunnginnerani. Qalipaatit pingaarnerit tarnussuutereerpakka, maannakkut isima aallartiffianiit naaffiata tungaanut qalipaatit atukkakka akulerussuulluassavakka. Taava Love aappalaarujuttoq aamasoq atorlugu. Taavalu una børsti alla Sueva Cosmeticsininngaanneersoq 224 atorlugu. Qalluma aallartiffiata tungaanut qummut aappalaarujuttoq akulerussuutissavara. Assiliivik qanillisilaarpara takulluarsinnaaniassagassiuk sunersunga. Børstip naaffiata nalaatigut paarivara aminnut børsti naqippallaannginniassagakku. Aappalaarujuttoq qaamaneq akulerussuunnerani una qalipaat siullerpaaq atornikuusara aappaluttoq. Takusinnaavarput ingerlaannaq tammapallareertoq. Una eyeshadow palette atornerani taanna maluginiarpara akulerussuunnerani ingerlaannapajaaq akulerussuulluarlutik tarripajaartartut, taamaammat qalipaatit uterfigeqqillugit sakkortusalaarumaarpakka. Aappaluttoq aappalaarujuttorlu unitsikkallassavakka, sinneranut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Børsti una Zoevaminngaanneersoq 231 atorlugu. Ukua orangiat sungaartorlu akulerussuutilaassavakka annikitsuarakkaarlugit. Aamma nuisaneri annertunerpaannginnamik taamaammat mianersuinnarnerulaarsoraakka taakkua. Qalipaatip inissisimaffigisaa aallartiffigeriarlugu qummut titarniliulaannguarlunga ammalortuliulaannguartarlungalu akulerussuutissavakka. Qorsummut ingerlaqqeriaruma taamatulli mianersuuteqqissaarlugu akulerussuutissavara. Børsterlu allamik ilanagu qummut ingerlateruusaarlugu, qummut qalipaataarutikkiartuaarniassagatsigu. Half cut crease tassa concealerimik qallerfissara imannak isikkoqarpoq. Imannak ammaluusangajappoq, taamaammat uisorissaara tamaat primerilernikuuara. Maannakkut tungujortoq taarnerpaaq tigussavara Iconicimik taaguutilik. Taavalu isima naaffianinngaanniit una qalipaat tarnussuullugu mianersoqqissaarlugu. Isima ataaniittut ilanngullugit eye primerilernikuuakka. Taava una tungujortoq taartoq atuara isima ataatungaanut aamma tarnussuutilaassavara. Una børsti atuinnarlugu qalipaat tungujorneq atugara qalluma naaffiata tungaanut akulerussuutissavara. Qalluma naaffiata tungaanut ingerlavallaartinnanga qalipaat tungujortoq qaamasoq tigussavara. Taavalu qalluga qaangerlugu akulerussuullugu. Aappaluttoq taarneq atornikuusara uterfigeqqippara sakkortusarlugulu. Iluaallaaq tassa taanna qalipaatip ersarissusaa atorusukkakku. Concealerimik qalliisinnaanngorpunga aallaqqaammut vatpinde atorlugu, taavalu micellar water atorlugu, cut creasep inissisimaffissaa torersaqaalaassavara. Torersumik concealeri inissisimaniassammat. Qillalaartuliisinnaanngorpunga, ukulu atussavakka. Una Fantasyland aallaqqaasiutigissavara aappalaarujuttoq qaamasoq qillertoq. Taamaaseriarlunga Prismatic atussavara. Usi alla atorlugu. Unaana usi atoriga orangiasangajak qillertoq So Precious. Taannaana usi atortussaagiga. Ai. Kukkulaartoorpoq. Una pink eqqillalaartoq Eidlier qanoq taasarnerpaat una atussavara. Isumalu aallartiffiata nalaanut atorlugu. Kusanaq. Annikitsunnguamik lillalilaalerpara maanga qeqqata nalaanut. Yes. Cremeqereeriarama una atuinnassavara ullumikkut taannatoqaq. Isip pineri tamaasa aqqaamasarunarama makeuppereernerit tamangajaasa ingammik YouTubemut immiussigaangama naammassisarpunga niaqorlullunga. Immaqa aamma keeqqarujussuartarunarama maluginngisannik manna qasutaavittarpoq. Maannakkunaasiit malugilaalereerpakka makkortakka qasusut niaqorlukujuttungalu. Ingammik cut creaselioraangama imaattumik sanallunga. Aqqaamanartartorujussuugamik taakkua. Ingammik titarneqqissaajutinniarsaralugu aqqaamasoornartarami. Ullumikkut una foundationitut atussavara tassa Revloniminngaanneersuuvoq Color Play 24 Hours Foundation. Qalipaataa talermua 150. Qaamavallaalaalaannguarpoq kisianni immaqa bronzerileriaruma singorsariarumalu aaqqissajunnarsivoq. Aaqqiimissajunnarsivoq. Kombineret hud taavalu orsupalittartunut una foundation tulluarsagaasimavoq. 24 tiimillu atasinnaaneranut oqaatigalugu. Immaqa malunnarserissaaq qalipaatinni qaamanerujussuusoq uannoortuuallaanngitsoq. Kisianni ajunngilaq. Qarsunganermut taava concealerilertinnanga Huda Beautyminngaanneersoq Tantour atussavara. Cream contour. Taavalu kiinara ilusilersorlugu. Una ullut tamaasa atugarivara maannakkut bronzerilerpiarneq ajorpunga ulluinnarni pikigaangama. Cream contour tassa singorsaat highlighterilu. Maannakkut concealerilersinnaanngorpunga. Tarteminngaanneersoq atussavara. Kiinnama sinnera settereerpara. Maannakkut singorsaammut ingerlaqqeriaruma una atussavara Physicians Formula Vintage Rose Murumuru Butter Blush. Aterujussuugami tuluttut pikkorinnerpaarpaagami kutannalaarpoq. Highlighterilertinnangaasiit kiinara setteqqaalaassavara. Ullumikkut una Nablaminngaanneersoq Nabla Skin Glazing Glass Skin Finish Glow Powder atussavara. Isima aallartiffianut qalluma ataatunginnguanut ulussamalu qullasinnerpaaffiata nalaanut. Eqqarsaatigilluareerlugu orangeamik eyelineriliinnarpunga, uuma concealerip tarnuffigisimasama killeqqissaavanut eyelineri una orangeaq atorpara. Imaluunniit eyelinerimik taassanerpara. Una Mehroniminngaanneersuuvoq Face and Body Paint. Imermut aktiverertarpoq qalipaat, taava una orangeaq atuinnarpara. Peqqissiminngilangalu taamaasiorama. Kisianni tassa mianersuuteqqeqqissaarlugu una orangeaq titarneqqissaajutinniarsarivara. Qimeriaasanut ingerlaqqeriaruma ukua marluk assigiinngitsut marluk pisiarinikuupput. Aterisai Bae aammalu Mommy. Ukua aminnerulaarput, imatut torsuallaanngillat, taavalu ukua torsunerulaarlutik takinerulaarlutillu. Immaqa taakkua atortuugukkit. Una isikkoq dramatiskioreermat ukua torsorujussuanngillat, kisianni uunga isikkumut takorlooruminartorujussuupput. Taakku atilaariarlugit uteqqilerpunga. Qimeriaasaleriarpunga taavalu nutsakka aaqqipallalaaginnarlugit. Imusassamaaraluarama aamma naamik eqiagilerpara. Taamaasillusilu makeupinik nutaanik misilittaasunga takulaarparsinga, nuann' qalipaatigissunik ilumoortumik nuannarisaqartorujussuugama una eyeshadow palette ajorinngitsorujussuuara. Matsitai, qillalaartutailu ersarittorujussuugamik taavalu ukua matsit akulerussuukkuminartorujussuullutik, taamaallaat ukua taarnerit akulerussuulluareernerani tarriimisartorujussuugamik uterfigeqqilaarlugit sakkortusaqqittarnissaat pisariaqalaartarput ukua eyeshadow palettemiittut taarnersai. Erininaannarput ukua sinneruttui iluamik misilittarluarnissaat qillalaartukujuit, qalipaatillu makku suli atornikuunngisakka erininat. Ilimagilaassavarsi isikkunik assigiinngitsunik sanassasunga una atorlugu. Qimeriassat ukua puuaninngaanniit peernialerlugit ataaseq aserulaartooriikatappoq. Taava ukua qimeriassat mianersuutassaalaarpasipput, sanngiilaannguarpasipput. Sivisuumik pigissagaanni mianersuuteqqissaarlugit peertassapput, taavalu inaanut ileqqeqqissaarlugit atoreeraangakkit. Una foundationi ilumoortumik oqassaguma pikkunaatsoorutigilaarpara, amiga panernersai ersarissitikkamigit, taavalu oqalukkaangama ukua peqittarfii ersaritsittorujussuugamigit foundationilu ingerlaannaq katersuutilertarluni. Taava takorloorsinnaakutsoorpara ulloq naallugu atussagukku ullup naanerani isikkoq foundationerisara aserooriikatassimassasoq kusanaatsorujussuussasoq. Ingammik kiakkortullunga qunugilaarpara atornissaa. Makeupit atukkakka, eqqaanngitsuukkakka ilanngullugit allattorsimaffimmut allattorumaarpakka. Una video naanialissavara, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye!